Ja mensen, goedemorgen. Ubar alasma odi. VAP. Non regering nee vadong. NDP regering nee vadong. Onthoud asan dat boom. VAP. Bravo. Ano an domande dape. Minogona NDP fugo fight sma. Minogona NDP fugo fetanga sma. Maar attacke disi etaki tom si furu over ABS. Fos mi gona NDP a jugu disbede kada pena NDP over ABS. Maar bravo no an koni man. Bravo nego no an sei. Bravo etang in coalitie. Bravo. Isabisa de man fu VAP wani. De man wani i mus kies atibron da yo lonkomoto uit de regering. Dat de yo lonkomoto uit de regering dat wie fu NDP dat we tananga 26 zetels abra. Dat we godoro ete gewoon nanga a coalitie 2030. Dat alla de ministeries sandena abop no dat alamala okong na NDP nanga MPS etc. Da bravo da ala desma fiu da de ores nul. Da VAP Olaf unu VAP na da dewani. VAP na kordo kor unu. Luko langa mi bede na VAP. Luko langa mi bede na VAP taki VAP EEP VAP. San VAP do gimi next. Mi taki nanga chante amande de gue amano se ka next amano se next. Dus da bravo you na korde man fu VAP wan kor you fu poor stekker fu hard motto dat te yo gwe da alla de ministeries fiu alla sanie lassi da de abop sma o konde sondro brede a dat VAP wani na buru dat VAP wan chakong want ano definitief dat te abop motto uit regeren e fadong nee regeren no ab fu fadong en regeren no fadong. Dus bravo. A advies gina bigiu. Nogmaals, ben nog na NDP voor go fight sma. Maar if one man feel make one fout, wis na one directeur, wis na one DNA lid, asan dat no abif cha problema gi her abop. If brada Leo make one fout, make Leo hoor afrantwoord to gi inserefi. If one DNA lid voor abop make one fout, make a hoor afrantwoord to gi inserefi. Heer abop na fu gomei in a verantwoord fu wan DNA lid of wan directeur. If wan directeur fu abop make wan fout, heer abop na fu gomei in a sandati. If wan DNA lid make wan fout of wan minister fu abop make wan fout, heer abop na bi fu gomei in a sandati. Omdat die a directeur du asanina en wan sabi. Die a minister du asanina en wan sabi. Die ADNA lid do asanina en wan sabi. Dus da ala smafu abop, heer abop naf pai ede mee. Dus bravo. If one smaf you make one biggie fout, make en wan pai ede, make en wan skoivik moto. Da abop ede safe. Abop ede boom boom, abop ede safe. Na tip dat me wan sorry you. Want de man fu VAP jugu so problemen. Den VAP man is na alla soort vast de wan tja problemen kon. Alla soort vast terwijl vanaf 5 jaar lang die de regeer 5 jaar lang no ans man no jugu. Alles maar libiding. Chambe do ome stront. Chambe haal ome stront uit. No ans maar be jugu. Alles maar be libi VAP rustig. Mevrouw Simons de dape. A vrouw no doen niks verkeerd. Als man a moeite ay meki fuset asani. VAP de constant. VAP de constant. Mi be taki bepaalde sania. En mi de tap den punten dat het dat we mek moeite voor luku den verpleegkundige zit den kon zit de leerkrachtig kon zit de ambtenaren kon safri o zit alla den smak kon. Maar no wa regeren ne fadong. VAP, if je lul godoro dadelijk me go 100% live tap unu, u volg. Lul godoro VAP. Want we na alla sani uan pori. Afro nos don niet eens een jaar ete. Dat we jaru suka. Afro nos don doro wa jaar ete dat we
He day u de bezig ke vals malaster. He day we kon kosmi. Mi tak mino dena FAP moro. Mina NDP mi de en amoni sa ube muspai mi. Uma hor amoni. Toch we kon kosmi ete. Toch we kon val mi lastig ete. FAP saide we tangso. Waarom zijn jullie zo? Alasma e fuga fu unu. Willen jullie zo reclame maken voor haar nieuwsma kona unu? Na zo wan haar nieuwsma kona unu VAP? Dat heel de we vals maar lastig. U ben vals Charmila. Zo'n mooie vrouw, zo'n mooie lief vrouw. Miloba vrouw dat die mevrouw Charmila Manzara. Miloba vrouw. VAP constant u ben de bezige falla vrouw dat lastig. Baka dat u gona ading. We val ading. U gona atompai. Alasma. VAP Suriname is niet van jullie. U tapanga gedrag dat die. Laten we samenleven. Na VAP, na we no mo de constant e bonk olie tap fire. Constant u de bezige bonk olie tap fire. VAP, u de rustig even. Chandrika Lassi toch, Chandrika Lassi. Die Chandrika Lassi, oké, no, de gado take a man, make a man rest in peace. Maar de man voor VAP, die de dape, jullie zijn erger dan Chan. Chan no demoro we godoro nang asem sani en asorno lek u erg moro Chan. Want alasma ube denki dat na Chan be dotan. Ma demandi de dape bakana VAP dape demandi si erg moro Chan. Na Chan be probeer voor unu onder dwang chinzo. Maar ulers erg moro Chan. Den taalgebruik voor unu. Astel voor unu. Afasifa we gebruik. Next no verander. We godoro en asan komoro erg dape na VAP no. U focus voor potuan voorzitter. U focus voor zit apartheid kon libisma fasi, menselijke fasi. U focus op de sandati u libi NDP met rust. U libi mevrouw Simons met rust. U libi Bravo met rust. Meka man Bravo nego no wan presi. Amande dape in coalitie u libi de man. Bravo. Yunanga desma fiu. VAP na korde wan kor unu ere. Ver vooruit kijken naar korde wan kor unu. Bravo, de ma bravo moet uitdragen. Bravo dat hij ook moet. Dat NDP dat oké goed. Ano wie pour de man. Dat we tek ala de ministerie sa abo be abi. Dat we prati ala de ministerie dat nanga MPS we prati da ala de sma fuyu olas woroko. Bravo. Ala de sma fuyu, ala de minister fuyu, ala de sma dati ala mala olas woroko. Dat bravo dat you know de in regeren moro. Dat want taki dat je de kwetsbaar a dat VAP want doen nanga you. Teo hard moeten uitregeren we dat je de kwetsbaar want dat ino abno wan deke moro. Dat we voor NDP dat we teke alasani, we teke DNV, we teke alading, we teke Jus Paul Baka, we teke alasani. Abop, ulukubung. VAP wani buruyawi, na wenk dat mi wan give even dat VAP wani buruyawi voor Abop. Uda ai, bravo nego no wan say, Abop het tang in regering. T2030. Samtaki. One love, ciao.